Ben Firdevs Kabakçıoğlu, Doğancı köylüyüm. 35 senedir bu pazarcılığı yapıyorum. Öksürüğe, astım, bronşide, ciğerde duman olursa onu alır. Ciğer hastalıklarına çok güzel bir şey. Yani biz denedik. Her şeyi keser. Biz onu kendimiz topluyoruz kozalığı, kendimiz kaynatıyoruz. Meşe odunuyla kazanda suyunu kaynatırız, gecelettir o suyu süzeriz süzgeçten. Hiçbir şey geçmeyecek şekilde ondan sonra kaynatırız. Pekmeziyle tatlandırırız, balıyla tatlandırırız. Müşteri nasıl isterse. Şeker hastalarına sade suyunu veririz. Şurubu var, şurubu biraz curu olur. Az bir şeker, o az kaynar, onu öyle içerler. Reçeline varana kadar yaparız. Öksürüğü hemen keser. Hapın kesmediği öksürüğü bu keser. Yavrum biz küçükleri 100, büyükler 150. Var olmaz olur. Bunlara da aynı fiyat. Misafire de aynı fiyat. Öyle ayrımcılığım yok. Herkese aynı fiyat. Bak bu kere ta Gaziantep'e gitti. Hala 6 şişe istediler. Bolu'dan İstanbul'a giden toptancılar geliyor. Unla alıyor. Bu hafta yine sözüm var yapamadım. İnşallah yaparım pazartesiye. O toptancılar alıyor. Bizim devamlı her gün buradayız yavrum. Hiçbir gün tatilimiz yok. Her gün buradayız. Her ay. Yazın bile öksürük gitmiyor. Devamlı satılan bir şey. Tabii bir de o Mart, Nisan, Mayıs'ın 15'ine kadar sonradan büyür. Çok şeyse olmaz. Taze toplayacağım. Taze toplarsa zaten bir şey o hamur gibi. Şunlar 100 yavrum. Şunlar 150. Yeah.